Abih bang ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Hiam drơi jăn suaih pral. Grăp hrơi mông, grăp hrơi, grăp blan yơh, iâu đĭ, thơ đĭ. Kơ ayŏng adơi, tơlơi rơngot hning, rŭng răng. Đa gah tring kơ dih ayŏng adơi ƀôn sang. Đa gah tring nao eh dreh, nao čư̆ triăng, gah Đăt Bang, gah nao Krông Năng. Lah, ƀu kâo thâo lĕ sem ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ sa čư̆ rơkăm kơ, čư̆ gu kơ, kâo thâo abih, ta thâo abih hŏ. Đa tơlơi kơmưh hrĕ, tơlơi tlih tlan kơnăp mơñai yơh đa. Hơdip hăng Yuan brơi ƀơ̆ng huă, ngă hmam dih, đĭ dih amăng klông lan. Tlih yơh. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh yơh hŏ, ih thâo hŏ, hơdră Yuan ngă kơ ƀôn sang ta hŏ. Wơ̆t ƀôn sang ta ih thâo, ih ƀuh yơh anŭn, hơdră Yuan ngă kơ ană plơi ta anŭn. Anai yơh ƀing ih lĕ mơak đa, đơ ƀing ngă bruă asâo Yuan anŭn, ngă kơnŏ kơ Yuan anŭn. Lĕ mơak yơh dŏ tơm Yuan mơ̆ dih đĭ, mơ̆ sưm nơm, mơ̆ sưm ao čôt. Kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, amĭ ama đưm ơi yă ta, ka ƀu hmâo sa čô Yuan ôh, trŭn ƀơi lŏn ala ta dih. Mơ̆ tlâo pă tơ̆ng ka ƀu hmâo Yuan tơ̆ng mơ̆, trŭn ƀơi lŏn ala ta dih, dŏ hrŏm hơbĭt hăng ta. Mơ̆ tơ tăm hơdip pơprŏng pơprên tơdơi anai, amĭ ama đưm ơi yă ta anŭn. Yuan čem ta ayŏng adơi ƀôn sang. Adih Yuan đĭ anai, hra Yuan ƀơ̆ng anai. Ya ană čơreh ƀai ta anai hrăm lớp 1, lớp 2, lớp 10, lớp 12. Yuan čem hĭ jrao tơ. Yuan brơi hĭ jrao kơmlơ. Tĕ djik wĭt kơ ayŏng adơi ta yơh. Brơi wĭt kơ ană plơi ta yơh. Kreh hĭ ƀôn sang ta yơh. Lăng ayŏng adơi met wa ta yơh. Ƀu hmâo tơlơi soh lĕ hmâo mơ̆. Tơlơi anŭn yơh, tlih ƀôn sang rơngot yơh. Lĕ mĭn lĕ hrăm hră thâo ƀôn sang čang pơmang lĕ. Ƀôn sang thâo mơgang mơ̆ng plơi pla lĕ. Sĭ ƀôn sang lĕ jing. Ƀuh lĕ kơnang ơi ayŏng adơi ƀôn sang. Mĭn lĕ pơmang kơ ñu thâo ƀơi hră, ngă ƀơi anai, thâo ƀơi bác sĩ lĕ, jrao ƀôn sang. Tơdah tơlơi soh bruă anai dih anŭn, djru phat kơ kơđi kơ ană plơi. Anŭn pơmĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơthâo tah jing ngă kơnŏ sĭ ană mơnuih yơh jing. Djai pơrai ană plơi yơh jing. Anai hrăm mă tơlơi juăt Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ mơ̆ hra ƀơ̆ng, čang kơ mơ̆ dih đĭ. Yuan brơi ƀơi dih anŭn tŭ, tŭ đĭ yơh kreh ƀôn sang yơh, djăp anih djăp anŏ tam yơh ih nao. Djăp boh sang tam yơh kreh. Yơh lăng, ƀơ̆ng hma djăp hma tam yơh ĕp. Wĭt pơ sang anai, ƀơ̆ng djăp plŏm mŏ mơ̆, rĕ soi pĕ djam. Pin Yuan mơ̆ brơi ƀơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Djam hra ngŏk ƀơ̆ng. Ngă mă pô mơ̆, mơ̆ ană kơ tlih čoh, čoh bruă ngă hma ngă kông kan arăng mơ̆ blơi ngŏk hra ƀơ̆ng. Ñu ngă kơ anet tam yơh, yơh pơtring mơ̆ anŭn ƀing ih thương hơi. Ƀing ih thương hơi, đơ ƀing công an xã pơtring kơ anai anŭn. Ƀơi pơmĭn anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mơthơr hrơi iâu đĭ grăp hrơi mông. Brơi kơ ih ƀuh klă, ƀuh rơđah. Ƀôn sang ih ngă hma, kơđăm ƀing sô, mă krư̆ hĭ, mă phak hĭ. Laih anŭn ƀôn sang ih đĭ dih amăng klông lan, thu čơkăn mă hĭ, arăng brơi ƀing ih ngă công an xã. Ih hŏk mơdŏk mơdai arăng pơmŭt brơi ao kơ ih, ih mĭn krup ao anŭn, ih mĭn krưh prŏng yơh ih kơ lĕ ƀôn sang. Pơthâo ôh arăng brơi čơp djai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Hrăp arăng pơtleh lĕ, hrăp arăng pơlgah lĕ, hrăp arăng pơtơnap lĕ. Arăng brơi ih ƀơ̆ng jrao yơh. Mơ̆ng ih ƀơ̆ng jrao anai lĕ, jrao ƀu đau thư, jrao bị ung thư, bị đoạn cuối. Mơ̆ng đoạn cuối anai ih nao kơ tơlơi răm rai yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ih ƀuh lĕ anai ngă ană čô ih, ƀôn sang ih, ană plơi ih. Arăng čang ngă ngă yơh, ih ƀuh tui anai, anai ngă Yuan ngă kơ ană sang, ƀôn sang plơi pla ta. Lŏn ta ñu mơsĭ, čư̆ ta ñu mơnơ̆ng. Ih ƀuh yơh, ƀơi klông lan ñu hơi mơ̆ tơ̆ thu ƀôn sang. Anai ngă hmam dih ñu mơ̆n mă. Ih ƀuh yơh, ƀing ta đaŏ Ơi Adai lĕ mă krư̆ ƀing đaŏ đaŏ, ƀing mơ̆, ƀing ană plơi kơ ƀu đaŏ Ơi Adai. Ñu brơi đaŏ miền Nam Việt Nam. Pơ ta hlơi ta, pơ ñu hlơi ñu. Ih ƀuh yơh hlơi anŭn. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng pơmŭt danh sách đen. Arăng theo dõi ñu. Anŭn yơh jing ñu huĭ ƀơi anăp dih ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu kĭ kĕ arăng laih. Anŭn yơh ñu ƀlŏr ană plơi ta brơi ană đaŏ dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ană đaŏ anai ngă lĕ pơmŭt lŏn đảng ñu anŭn. Ƀôn sang ta arăng ñu pơ-ô brơi ao anŭn hŏk kơdŏk tam yơh, màu xanh, màu đỏ, trŏ đon mreh. Ngă công an đa, đa ngă kiểm lâm đa, đa ngă bảo vệ rừng đa. Bảo vệ rừng anŭn kơ lăng čiet lŏ, hlô mơnơ̆ng dŏ lu, kơyâo prŏng dŏ lu, čư̆ seng dŏ hơđong. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ya lĕ ngă bảo vệ rừng lĕ kơyâo abih, hlô mơnơ̆ng abih, rai, akăn areng abih. Lĕ čroh hnoh abih ñu hơi pơ. Ih mĭn lăng ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ngă. Ƀing tơlơi soh anai yơh, ƀu đa pơmŭt brơi tơlơi soh kơ ƀing ih, ƀing ih ƀu thâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pô ngă, ñu pô ƀơ̆ng, ñu pô klam brơi kơ ih, ih pô gui. Ih pô klam. Hlơi ngă Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơ̆ng gơ̆ mơthơr, mơ̆ng gơ̆ iâu grăp hrơi mông, grăp blan, grăp thŭn. Mơ̆ng gơ̆ dưi truh pơ anai ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ mơthơr đĭ, mơ̆ iâu đĭ, brơi kơ ƀing ih thâo ƀuh rơđah, brơi ih ƀuh klă, brơi ih thâo răng, brơi ih thâo khăp čang ih. Tơdah mơ̆ng gơ̆ truh pơ anai tui yơh kâo wơ̆t kah tring kơ dih. Ƀu hmâo tah. Hmâo mơ̆n mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Nao dŏ kơdŏp. Nao jing tơlơi hưp ham dram gơnam dih đĭ pơ̆k sang. Hmâo prăk kăk mah, wĭt sai sang hưp plơi pla. Pơhil ană plơi. Ƀu ƀing dŏ sang krư̆ mơnă hiam ngă lĕ. Mơ̆ ană kơ ƀă plơi anai dŏ ngă lĕ. Dŏ ning dŏ rơngot. Ană neh, ƀu hmâo pô čem, hmâo pô dlăng, čem hră. Nŏ ƀơ̆ng huă. Mơ̆ ană tơ̆ng ngă hmam dih tơnap tlih tlan mơ̆n. Ung dŏ sang krư̆. Tui kơ mơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ mơi kơ ƀu thâo ƀai anŭn, mơi ƀu thâo brui ôh. Tơdah mơi ƀu ƀuh bruă anŭn mơi ƀu thâo lĕ. Tui yơh Yuan dŏ lŏn ala tơpơngư dih anai anŭn ngă. Yuan tŏ anŭn ƀâo hŏt, lŏ hŏt. Ƀâo hŏt ƀiă lŏ hŏt. Čuh lĕ keo, đe keo đet keo prŏng. Phă lĕ ƀu tâo ta sŭk lĕ čoh ta. Yuan mơ̆ ngă anŭn anai mơi ƀu thâo brui ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ xuyên tạc. Tơlơi Yuan lĕ xuyên tạc, anŭn ƀing ih xuyên tạc tơm ih. Ih tơƀuh tơlơi hơdră Yuan ngă. Yuan pô mă. Yuan pô ƀơ̆ng, Yuan pô sĭ. Yuan tlă kơ ta, tlă kơ mơi gơ̆. Ih ƀuh yơh. Mơi gơ̆ sĭ hă. Hơbĭn mơi gơ̆ nao mă lŏn Hà Nội ñu nao sĭ ayŏng adơi. Yuan mơ̆ng Hà Nội trŭn lŏn ala tơpơngư dih. Mă lŏn ala ta sĭ, djŏp nŏng ta. Anŭn tơlơi mơdrŏng hmâo kơ ñu lĕ. Mă lŏn ala ta ñu sĭ, thŭn ƀơi hrơi pă anŭn. Ñu pơdjai ƀing đaŏ, tơdah hrơi arăng čang rŭ ih nua kơ ñu, ih ƀuh. Mơ̆ng anai ih lĕ mơak ayŏng adơi ƀôn sang, ih ka ƀu thâo ôh. Hrơi mlam, ƀôdah thŭn anai, hrơi mơgi, ƀu thâo krăl ôh. Mơ̆ng anai ih lĕ dŏ mơak yơh, ih lĕ dŏ jak yơh lĕ đa hăng Yuan. Ƀu hmâo tơlơi anai dih ôh, mơak mơñai mơdrŏng sah đĭ kơ ya rai đa pô hăng kơ mơi gơ̆. Đa anŭn mă tơ̆ng wơ̆t ƀôn, mă tơ̆ng ƀôn tuat wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu lĕ rai. Ơ mă lư, ih ƀuh ñu lĕ mơthơr kơ mơi gơ̆. Ih đăm mơthơr dơ̆ng ôh, mơi hlăk ngă bruă đĭ kơ ya. Ya mơ̆ đĭ kơ ya ayŏng adơi, sang sơkrô sơkrah. Abih kơ Yuan kơ črep. Abih kơ Yuan hrip mă hĭ. Hmâo video ayŏng adơi ƀôn sang. Ih čang phat mơgi hmâo, čang dah đĭ mơgi dih hmâo yơh. Tơm tơlơi soh Yuan ngă bruă lŏn tơpơngư. Mơi djă lĕ abih, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi liu lĕ abih. Yuan pơhiăp hăng mơi ăt mơsĕ mơ̆n. Ƀing hlơi kơnuk Yuan, ƀing hlơi ngă asâo Yuan. Tơdah ƀing Yuan pơhiăp hăng mơi hmâo video, mơi pơhiăp, hmâo bằng chứng. Ơ, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai abih bang bruă, bruă ih ngă, čang ih thâo krăl. Ih thâo hơdơr blan thŭn gơ̆t, Yuan trŭn lŏn ala tơpơngư ih ngă kơ ih. Brơi ih thâo. Wơ̆t kơ mơi gơ̆ ăt mơsĕ mơ̆n, mơ̆ng hrơi mơ̆ anai ayŏng adơi ƀôn sang, hmâo phim, hmâo điện thoại, thâo phat đĭ mơ̆ng Facebook, dah đĭ ƀơi YouTube. Brơi kơ abih bang tar ƀar lŏn ala ta thâo. Tơlơi Yuan dŏ lŏn ala tơpơngư dih anai ngă, plĕnh plư ană plơi pla ƀôn sang ta. Đa hmâo gah tring Krông Pa tơ dih. Gah ƀôn Blai, ƀôn Dui gơ̆. Mơ̆n prăk kơ dơ̆ng, lĕ anŭn ngă hră dơ̆ng, kiăng kơ dơ̆ng, ih ƀuh yơh. 300 triệu, ih ƀuh yơh. Yuan anai dŏ pơ ta lĕ, 1 triệu lĕ, thành 100 triệu dih ñu tĭng. Pơ lĕ anai mơ̆n prăk kơ dơ̆ng lĕ 300 triệu lĕ, kiăng ta dơ̆ng lui soh, ih ƀuh yơh. Hơdră Yuan ngă lum ta hơdră lăn. Ƀing Yuan, ƀing sat ƀai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih đăm tui Yuan ôh. Ngă sơkê mă tui Yuan hŏ, tham ô tham nhũng Yuan hŏ, sĭ lŏn ala Yuan hŏ. Prai ayŏng adơi ƀôn sang met wa kơm tuan. Ngă bruă anai bruă adih Yuan hŏ. Yuan yơh pô tuyên truyền chống đối, chống phá nhà nước. Ƀing ană čơreh pĕ ƀing ta. Ih ƀuh, mơi kơ tui mơ̆ng hrơi ƀơi lŏn ala anai ayŏng adơi ƀôn sang kơ brơi brơi ih thâo, lĕ brơi ih ƀuh. Lĕ brơi ih đah, ih thâo. Tui mơi dŏ mơ̆ng anai hmâo tơlơi mơthưr, hmâo tơlơi iâu đĭ, arăng hmâo tơlơi tự do. Ngă tự do ayŏng adơi, ană plơi pla. Mơi hrơi mơ̆ng anai anai ngă. Ƀing Yuan ñu hrơi mơ̆ pơ anai. Tơm ñu huĭ mpŭ, pô arăng, mơnuih pô lŏn ala arăng. Arăng hmâo quyền, ƀiă ñu hmâo quyền. Pơ ta mơnuih pô lŏn ala ta pơ dih anai ngă. Ta hơdip trăn lĕ. Ta jing ta hmâo quyền, ñu nao tơ̆ juă ta. Klei sang krư̆, krư̆ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ƀing ta. Mơ̆ng anai lŏ abih mông ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai dŏ rơbit hiam drơi jăn sa pral. Mơ̆ng mông mơthưr grăp hrơi grăp mông kơ ayŏng adơi plơi pla ƀing ta, ƀing ta. Lĕ anŭn tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ih ƀing luôn. Lĕ anŭn tơm tơlơi thơ đĭ. Brơi kơ ayŏng adơi ta kah phe brơi lu đa, plơi pla mơnuih ƀôn sang ƀing ta. Kơ bơni lu hiam drơi jăn sa pral. Hai jong.